Er Namco eldri enn IWC? Nei, Namco, nei, altso, Kjartan Hoydal, hann var ofta við í hesum her kommissiónunum í IWC. Og IWC bleiv stovnað beint aftan á seinna heimsbardaga. 46, haldi eg. Ja. Ja, ella 48, 46. Og tað var akkurát sum hvalalondini, sum, ja, eg sigi, at man hevði veitt nógv undir krígnum eisini, og so vildi man gjarna fáa skil á tað, kundi samskipa tað. Og tað var mikið, mikið fornuftigt, at man altjóða kundi tosa um hetta her, ja. Ja, absolutt. Og so møtti hann upp har, hann helt tað, sum øll onnur, at tað er farið av sporunum, og so helt man, at vit vildu hava regionalt, sum vit kalla tað. Vit vildu bara taka í Norðuratlantshavi, bara, ja, taka okkum av hesum her sjálv. Ja, ja. Og tí hava vit Namco, sum vit profilera sum ein regional umsitingarligur stovnur. Tað vil siga, skulu vit umsita havtilfeingi og hvalirnar, so gera vit tað gjøgnum Namco. Ja. So tað er so Føroyar sum tað landið, sum er við upp á hugskot til hetta her. Vit eru 100% har. Vit fara slett ikki í IWC. Vit ordna alt í Namco fyri tað. Tað noyðist man, tá hesir felagsskapirnir blíva yvirtiknir av, ja, óviðkomandi kreftum á handan mátan. Ja. Hevur nøkur líknandi roynd verið í Namco av hvalaverndar-áhugaðum at yvirtaka tað? Nei, nei, so vit bestemma, hvør sleppur við, og vit hava akkurát sum ynskt, at Kanada og Russland koma við eisini, og, ja, tað eru so stadigvæk tvey lond, sum liva her uppi, ja, og tey gagnnýta, ja, hval og kóp, spesielt, ja, hval, nei, kóp, men eisini hval. Ja. Ja. Og viss tey koma við, so er tað stadigvæk bara fyri at styrkja, ja, økið. Hví eru tey ikki við? Eg rokni við, tað er nakað av politikk. Altso, Kanada er slett ikki við í IWC heldur. So Kanada tekur sær øgiliga nógv av sínum egna. Ja, ja, ja. Teir liggja sum grannar til USA. Ja. Teir royna eisini at halda distansu. Politiskt. Teir skulu ikki vera etnir upp av USA. Ja. Og teir halda seg bara neutralar og taka sær av sínum sjálvum. Teir hava so kóparnar, sum teir veiða, og, ja, hava havt nógvan ágang um tað, men tað, ja, koyrir so víðari. Tað var ein syrgilig søga. Ja. Sum hann sjálvur fortaldi her á, ja, hasari ráðstevnuni. Ja, jú, jú. Tað er ræðuligt, tað kann fara illa. Ja, ja. Men tað er tað, so teir eru ikki við, russarnir eru størst, eg veit ikki, um russarnir eru í IWC, eg ivist í tí, so teir kunnu koma inn har, og so kann man styrkja økið, men sjálvandi so skal man seta, at tað er ein balansa í, at ikki man verður etin upp av teimum stóru. Ja. Man tagnar totalt, tá. Ja, ja. So tá skuldi tað vera ein balansa við, hvussu man fordeildi, men annars er tað ikki eitt problem. Tá tað er vísindaligt, so diskutera vit tað, sum vit vita av fakta, og so, ja, konkludera vit fornuftiga út frá tí. Ja. Ja. Vit bara byrja við at spyrja teg um, ja, um tølini. Ja, tú sært tá her, hvat tú hevur, tú hevur bara, tú spyrt bara, eg svari so uttan at siga nøkur, ja, tøl í hesum umfarinum, ja. Ja, fer grindahvalurin at doyggja út av tí, at føroyingar veiða for nógv? Nei, tað fer hann ikki. Nei. Nei. Hví ikki? Hvussu veit tú tað? Eg trúgvi, at vit hava, for eksempel, hvis vit fara aftur í tíð, so hava vit skrásett, hvussu nógvan hval vit veiða í Føroyum. Ja. Og tey tølini, tey ganga heilt aftur til 1584 og eru so sera álítandi frá umleið 1709, altso í 400 ár. Ja. Og tey tølini, bara við at taka tey tølini, tað vísir heilt greitt tað, at tað, sum vit hava veitt í Føroyum, og hvussu veiðitølini liggja, tað er ein rættiliga javn tøl við nøkrum natúrligum svingningum. Ja. Og man bara hevði brúkt tey tølini, so er tað heilt greitt, at viss tað var, at vit gingu stovninum ov nær, so høvdu vit sæð í teimum tølunum, at veiðitølini fóru niður. Ja. Men viss eg sigi nakað líknandi við ein persón, sum er ímóti grindahval, so at veiða grindahval, so sigur hann bara, ja, tað er bara nakað, tú finnur uppá, tú ert ein helvitis psykopat. Ja, ja. So, jú, jú. Og so pástandi, at Namco er sett á stovn bara fyri at verja okkara illvilja móti hvali. Ja, nei, so man kann so siga at viss vit so flyta okkum eitt sindur og byrja at hugsa um, at vit skulu kanska hava eina meira vísindaliga tilgongd til okkara niðurstøður og útsagnir, so bestemmir man, ella so gjørdi man av í 87, ella í árini áðrenn 87, at man vildi hava metingar av stovnum, ja, hvalateljingar. Og tað setti man so á stovn í 1987, ja, í Norðuratlantshavi. Og har sum so grindahvalurin, sum vit veiða, hevur sítt liviøki. Og tað var so eitt samstarv tá við teimum londunum, sum so hava mark upp til sjógvin her í Norðuratlantshavi. Altso, tað var Grønland og Ísland, Føroyar og Norra, sum vóru í felag áhugað at telja hvalin. Og grund til, at mann samstarvar um tað, tað er tí, at hvalirnir hava eina øgiliga breiða útbreiðslu. Ja. Men tað er ikki hjá okkum føroyingum bara fyri at telja, hvat vit hava grindahval innan fyri okkara sjómark, ella, ja, í føroyskum øki. So tað skal vera samstarv, og tað gjørdi mann so í 87, mann gjørdi fyrstu hvalateljingina. Ja. Og tað kann mann so kalla eina altjóða hvalateljing, sum var samskipað av Altjóða hvalaveiðinevndini. Og har mann so bestemmar seg fyri, hvat fyri háttur mann brúkar, og hvussu mann samlar hagtølini inn, og hvussu mann Altjóða hvalaveiðinevndin, tá man eitur IWC? IWC. Ja. Ja. Og har, so har hevur mann so gjørt rokniháttir fyri, hvussu mann skuldi stovnsmeta hvalir. Og tað var so tey sløgini av hvali, sum mann hevur ymiskt, altso, tað er meira kanska av størri hvalum yvir frá Íslandi, millum Ísland og Grønland, og so kanska meira smærri hvalir og grind her runt Føroyar. Ja. So tað er líka mikið, tað vildi ikki ávirka nakað. Tað er tað, sum føroyingar samlaðu inn av tølum, sum var í økinum runt Føroyar og so, tað kundi so brúkast av øllum, og tað, sum hinir samlaðu inn um grind og so, tað so bleiv tað sum brúkt. Og úrslitið av tí var so, at mann kundi gera eina meting av, hvussu nógvur grindahvalur, for eksempel, var í Norðuratlantshavi. Ja. Hvussu akkurát gongur hvalateljing fyri seg? Ja. Ja, so tað sum er, tað er tað, at havið er stórt, og vit vita tað, at, ja, vit kunnu ikki telja allar hvalirnar. Ja. So tað, sum vit gera, tað er at taka eitt lítið sýni, ella ein sånn, ein lítil mynd út úr heildini, ja, og tá vit so gera tað, so telja vit eitt avmarkað øki, og tey tølini, vit samla har, tey kunnu so gangast upp á tað samlaða økið. Og tá er tað so nøkur ting, sum mann noyðist at taka atlit til. Tað er tað, at tað økið, sum mann telur, at tað umboðar tað samlaða økið. Tað vil siga, tað er so varierað, hvar mann fer at telja, at tær variatiónirnar í tí, tær gera, at tað kann gangast upp á tað stóra økið. Ja, ja. Og tá kann mann sjálvandi beinanvegin siga, at vit vilja ikki hava feilir í metingunum. Tað vil siga, at vit vilja ikki fara at telja hval har, sum nógvur hvalur er, og so ganga vit upp á tað stóra økið, og so fáa vit tað for stórt, for stóra meting. Velur mann so tilfeldigt út? Altso, ja, heilt, tað er heilt tilfeldigt. Ja, ja. Heilt tilfeldigt, tað er ein telda, sum ger eina siglilinju. Skipið siglir so eftir eini linju, ja, og so verður tað talt í bæði borð, ja, út til eina vissa fjarstøðu. Tað er ikki ein telda, sum elskar at drepa grind? Nei, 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 nei. Tað er, vit hava altíð havt tað soleiðis, at í og við, at tað er altíð, at tað byrjaði sum ein altjóða verkætlan. Ja. Og sjálvt um NAMMCO hevur samskipað tað tey síðstu árini, so hevur tað altíð koyrt tað út til ein persón, ein tilvildarligan persón, at bestemma siglilinjurnar. Tað vil siga, tað liggur uttanfyri, for eksempel Føroyar, tá vit skulu fara at telja føroyskan sjógv, og tað, sum vit hava talt vestanfyri og sunnanfyri føroyskan sjógv, so fáa vit bara eitt pappír, sum vísir okkum á kortinum, at hetta sigla tit, transektlinjurnar kalla vit tað. Ja. Og tær eru so typiskt ein 2-3 túsund fjórðingar, vit sigla upp á ein mánað, ja, sum liggja heilt tilfeldigt í økinum, og tað sigla vit eftir og telja so teir hvalirnar, sum vit síggja, og síðan lata vit tølini inn til felags upparbeiðing, altso, vit arbeiða tey upp í felag. Ert tú sjálvur við á teimum sigliferðunum? Ja, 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 tað hevur verið ein partur av tí arbeiði. Tað ljóðar sum hugnaligt arbeiði. Tað er øgiliga strævið arbeiði. Strævið? Ja, tað er viktigt, so tað mest týdningarmikla fyri tað, at tá ið tú for eksempel telur, lat okkum siga, vit hava talt 16 tímar onkur døgn. Ja. Telja alla ta ljósu tíðina, tá vit kunnu síggja hval. Ja. So er tað tað, at sjálvt um tú verður 12 tímar, og so skalt tú stadigvæk vera hugaður og vilja, ja, ja, ok, hugaður, ja, at síggja hval. Tað skilji eg væl. Og tað sum alla tíðina hava motivatiónina fyri at hyggja. Tað er øgiliga krevjandi at sita og hyggja. Tá ið tú sært ein hval, tekur tú eina mynd av honum, ella skrivar tú upp, ella? Ja, tað viktigasta, týdningarmesta við tí, at tú sært hvalin, tað er, at tú skilur ella kennir hvalin. Ja. Og tað er viktigt at fáa slag á hvali, og tað er fyri summi hvalasløg meira avbjóðandi, ja, enn onnur, men hvussu lætt er grind at kenna? Grind er øgiliga lætt at kenna. Ja. Ja, har fáa vit ongantíð, so vit gradera hvalin, um vit eru 100% sikrir upp á tað. Ja. 50% ella kanska 25% sikrir upp á, hvat tað var, og viss tað fer út í niðasta bólkin, so brúka vit ikki stovnsmeting. Tað skal vera ein presisjón ella ein neyvleiki í okkara tølum. So hvørja ferð vit síggja ein hval, tað kann vera einkult hval, tað kann vera bólkar, so skulu vit siga, hvat slagið er og hvussu nógvur er. Tað eru tey bæði tingini, sum verða akkurát upp til hvønn einkult eygleiða. Men so hava vit tað soleiðis, at vit taka altso fjarstøðu og vinkul frá skipinum út til hval. Ja. Og tað brúka vit so, sum er ein rokniháttur, sum vit brúka. Ja. So gera vit eina sovorðna kurvu, sum sigur til altso fordeilingina, tað vil siga, hvalur tætt við bátin, hann síggja vit sum oftast. Hvalur eitt sindur longri úti, har ganga vit út frá, at vit síggja ikki allar hvalir. Ja, sjálvandi. So vit taka hædd fyri tveimum tingum, vit taka hædd fyri eygleiðaran, hvussu dugnaligur hann er, ja, tað vil siga, er ein hvalur har, men eygleiðarin sá hann ikki, ja, so royna vit at kompensera fyri tí, og tað gera vit við, at tað var tvey hold, sum hyggja sama stað alla tíðina. Ja, ja. Og tað kunnu vit so korrigera fyri. Tað vil siga, at er ein hvalur uppi, sum tann eini sær, men hin ikki sær, ja, og umvent, endurtekur tað seg, so vita vit, tann eini er betri til at síggja hvalin enn hin. Men onkuntíð so hendir tað mótsatta, ja, so hendir tað mótsatta, at hin eygleiðarin sær ein, sum hin ikki sær. Ja. So síggja vit beinanvegin, hvussu dugnaligir teir eru, ja, og tað holdið halda vit, og tað gera vit í bæði borð, so vit hava altíð fýra, sum hyggja, tveir í hvør síðu, teir hyggja alla tíðina eftir sama. Ja. Og tað korrigera vit við, og vit hava for eksempel sæð, viss vit taka sildreka, ja, sum er ein lítil barrhvalur, sum ikki hevur ein kraftigan blástur, ja, so er faktiskt onkuntíð, at man roknar ikki við, man sær meira enn annan hvønn sildreka. Aha. So torførur er hann at síggja. Ja, man vildi sagt, viss tað er øgiliga slætt í sjónum, so vildi onkur hildið, ja, men tú sært allar hvalir, sum kemur upp á yvirflatan. Men viss tú hevur fokus eitt sindur í ein vinkul og ein avstand akkurát tá, og hann kemur tættari ella longri frá og uttan fyri eygað, so, ja, so sært tú hann ikki. Og hann er bara 2 sekund uppi, og so er hann vekk aftur. Bara tvey, ja, so kann man ikki taka mynd av tí, ja? So nei, skuldi man nei, kanska, ja, tikið video alla tíðina, ja, ja, vit hava á onkrum túrum tikið video. So, ja, brúka vit video til at bestemma, hvat slagið er, og fjarstøðu, ja, frá skipinum, ja, út til tann hvalin, so, ja, so tað hevur man so gjørt. Men vit, sum útgangsstøði, so vilja vit helst, at eygleiðarin er so væl fyri og væl trenaðir, at teir standa alla tíðina og teir síggja ein stóran part. Ja. Tað er ikki ein trupulleiki, at teir ikki síggja allar hvalirnar, men tað er gott, viss teir kunnu síggja 80% av øllum hvalum, ja, sum eru her. Ja. Og tað er eisini øgiliga gott, um teir duga øgiliga væl at síggja, hvat sløgini eru. Men vit hava so tikið hædd fyri tí í rokningini eisini, ella í útrokningini, at tað er nøkur, ein vissur óvissa. So, ja, vit rokna út bara, brúka bara tøl, hvar vit siga 100% sikkurt, hatta her var ein nebbafiskur, for eksempel, fyri teir. Ella so kann man ivast um tað var ein seighvalur, ella tað var, ja, ein kúlubøka. Ja. Tað er vist her, men við trening, so verður tú beinanvegin øgiliga dugnaligur til hatta. Og grindin, heldigvís, hon fer sum oftast í stórum bólkum, og í, ja, smærri bólkum, men ongantíð einsamallur. Ja. Tað er ikki heilt sjáldan, vit síggja tað. Og teir eru lættir at síggja, øgiliga myrkir, øgiliga stórt horn og, ja, lætt at síggja, hatta er grind. Tað er eingin annar hvalur har vit ivast. Ja. Nú hava tit kortsíðani talt, ja, kortsíðani, í tey síðstu árini, gangi eg út frá, gjørt eina nýggja teljing, sum ikki er almenn enn. Ja. Men kann tú siga mær í minsta lagi um grindin er hótt ella ikki, út frá teimum tølunum? Ja, altso, eg haldi, at man kann hvussu er gera tað, siga tað á tann mátan, viss vit fara aftur í tíð, tað er alt spennandi, so taldu vit 87 og 89. Altso, ja, man gjørdi fyri fyrstu ferð eina roynd at fáa eina meting av grindastovninum. Og tá taldi man rættiliga víða til samans bæði árini. Tað vil siga, at vit dekka eitt stórt havøki og kunnu tí siga, at vit dekka tað størsta av útbreiðsluøkinum fyri grind, og, ja, tað er nokk so týdningarmikið eisini í hesum samanhangi, altso eftir at tað er eitt minimumsestimat, tí at vit ikki eru allastaðni har, sum hvalirnir eru. Ja, sjálvandi. Og so fyri summar hvalir passar tað øgiliga væl, vit eru her norður í tí kalda partinum, og har sum tað er høgur vøkstur eisini, ella framleiðsla, nógvir barrhvalir koma hendan vegin, so heldur man, at tað estimat, ella stovnsmetingin, man ger, hon er øgiliga umboðandi fyri, hvat stovnurin er. Ja. Men fyri grind, so er ein stórur partur av grindini er sunnan fyri okkum, eisini um summarið. So tað kemur norðureftir, men ikki allur stovnurin. Og tí í 87, 89, so fekk man eina meting upp á eini eini kanska gott 700.000 grindahvalir í Norðuratlantshavi. Ja, tað er talið, sum er mest vanligt at hoyra. Ja, ja. Og tað er frá Nú, ja, nú siga eg tað, eg kalli tað bara 87, 89 ár. Ja, ja. Og tað hevur so verið so standardtalið hjá okkum. Men tá vit so eru so farnir út aftur í 95, so høvdu vit ikki møguleika at vera so umfatandi. Tað vil siga, vit komu at telja minni øki. Aha. Og av tí sama, so kann man siga, so bleiv okkara stovnsmeting minni. Bara tí at økið minni? Ja, ja. Tí at vit rætt og slætt ikki sóu, altso, økið minni, og so verður estimatið minni. Tú má, ja. Og tí hevur man so brúkt tað sum 87, 89 estimat sum tað mest álítandi. Men skal bara ansa eftir, at tað ikki blívur for gomult, so nú er tað stovnsmetingin meira enn 20 ár, ja. Tí hava vit viljað gjørt hana nokk so umfatandi aftur, kunnu fingið uppdaterað tað. So hava vit talt í 87, 89, ella 95, 2001, 2007, og so hava vit nú talt aftur í 2015. Ja. Og í 2015, so hava vit akkurát sum vent gongdini eitt sindur. Vit hava akkurát sum ikki talt líka stór økir, og vit hava havt ein tendens í okkara tølum, at vit fáa færri, altso stovnsmetingin fer niður, tað vil siga, vit meta ikki, at stovnurin er so stórur. Tá tað vendi í 2007, har tað var ikki ein góð teljing, vit høvdu ringt veður og so, tá vóru vit niðri á eini 140.000 hvar. Ja. Men tað var ikki serliga umboðandi, tað var eisini eitt øgiliga lítið øki. Ja. Men so hava vit so gjørt tað, at vit hava valt nøkur økir út, sum siga, at hesi økini hava vit talt øll árini. Ja. Tað vil siga, vit taka føroyskt landgrunn, øki sunnan fyri Ísland, og her kunnu vit so siga, at øll árini, so hava vit í minsta lagi verið í hesum økinum. Ja. Og so vit hava so gjørt nøkur referensuøki, har vit hava samanborið. Tað er borið til, vit hava havt sama met, altso metingin er tað økið. Samanborið 97, 89, 95, 2001, 2007 og so aftur nú, ja. Og har er so ikki verið ein tendensur, at tað hevur verið ein signifikantur ella týðandi niðurgongd í teimum økinum, sjálvt um metingin er blivin lægri og lægri. Ja. Men so eru vit so, hava vit so talt 2015, har vit kunnu siga, hava havt eina góða teljing, og tá hava vit so aftur sæð, at vit eru bakkaðir aftur til tey tølini, sum vit høvdu upprunaliga. Tað vil siga, stovnurin hevur kanska alla tíðina verið á tí niveauinum, ja, ja, sum er, ja, eitt stað millum ein hálv millión og nakað meir. Ja. Brúkar IUCN tykkara tøl, ella, ja, for tað, sum eg ætlaði at spyrja um meira nágreiniliga, er, hví siga teir av øllum hvalaveiði- ella havfelagsskapum, at, ja, teir brúka orðið data deficient? Á, ja, tað er, ja. Hvar, altso, allir aðrir stovnar, sum eg havi sæð, siga, at grindahvalur er ikki hóttur. Ja. Viss tú lesur IUCN Red List, sum er eitt arbeiði, sum baserar seg uppá, at man ger referansur fyri sløgini, og man ikki øgiliga nógv neyvt fokuserar uppá økini, men kanska meira uppá slagið. Ja. So slagið er tað, sum man ger eina útsøgn fyri, ja. So sigur man generelt, at man ikki hevur nokk data fyri grindahval. Men viss vit taka Er tað av tí, at teljingin er avmarkað til Norðuratlantshavið? Nei, tað er nokk tí, at vit kanska mangla tøl fyri onnur økir. Altso Suðuríshavið og so, ella Suðuratlantshavið. Tað sama kundi verið hóttur har á leið, men sjálvt um vit vita, at ikki er hóttur her, so kann tað gera tað sama, hvussu nógvan hval vit telja her, tað fer altíð at siga data deficient, inntil vit, hvat, hava talt um alla jørðina. Ja. Og vit kunnu taka eitt gott dømi, tað er nebbafiskur, altso fin whale. Ja. Her er tað tað sama, at man sigur, at globalt er nebbafiskur hóttur stadigvæk. Ja. Og tað er fair nokk, altso, tað er ok, tað er rættvíst. Altso, vit veiddu so nógvan hval, stórhval, millum annað nebbafisk, at stovnarnir fóru niður í lítið og einki. Ja. Men viss vit so koma til Norðuratlantshavið, so er støðan ein onnur. Vit vita tað, at vit byrjaðu at veiða har norðuri, har eysturi, og so fluttu vit okkum vestureftir. Ja. Men tá vit komu, altso, og stovnarnir fóru niður, altso, vit vita, at vit taka Norra, Hetland, deilvís runt Føroyar, ja. Ja. Men tá vit koma til Ísland, so var støðan ein onnur, at ein stórur partur av nebbafiskunum var meira uttanfjara, altso, teir vóru meira mitt ímillum Norra og Grønland. Og tað ger so tað, at hvalabátarnir komu ikki ordiliga út í tey økini, har mest hvalur var. So man tók og veiddi í kantin og kom út í kantin, men tað gjørdi so tað, at man veiddi ikki stovnarnar niður. Tað var stadigvekk ein nokk so stórur, sunnur móðurstovnur, sum man veiddi av. Og tá man so steðgaði, og man veiddi so líka til 85 í Íslandi, men tá man so steðgaði í nøkur ár, og tessar teljingar, men tað var gjørt, tá, tað vísa heilt greitt, at aftan á man ordiliga hevði hesi her vinnuliga, gavst við hesi ordiliga intensivu vinnuligu veiðuni, so gekk øgiliga skjótt, so kom stovnurin fyri seg aftur. Tí hann hevði ein góðan grundstovn, ja. Og í dag, so er støðan tann, at stovnurin er kanska nærkast tí sama støðin, sum hann var, áðrenn man byrjaði í stórhvalaveiðuna í 1901. Ja. Ja, so tað vil siga fyri 100 árum síðan, men tað er kanska ringt at svølgja hjá summum, tí at tann boðskapur, tá man veit tað, at altjóða, so er ikki nógv, so er nebbafiskurin illa fyri. So er tað heilt týðiligt, at vit rokna við kanska, at stovnurin er á einum støði á 90 prosent av tí hann var, áðrenn man yvirhøvur fór at veiða. Og tað vil siga, at í dag er hann so sunnur, sum hann kann vera, og tá vit snakka um burðardygd og berievni, tað. Hvis man samanber tað við føroyska grindadrápið, so er tað jú øgiliga avmarkað, og stovnurin hevur allan møguleika at halda seg við líka, altso langt burtur frá Føroyum, ja, og har hann so ferðast. Ja, og so her er støðan akkurát tann sama. So hin eina søgan, hon kann so brúkast á hitt. Ja. Tað, sum er sermerkt við føroyskari grindaveiðu, er tað, at vit hava ikki skip, sum fara út eftir hvali, ja. Ja. Vit liggja her, og vit taka tað, sum er sjónligt frá oyggjunum ella frá einum báti. Sum føroyingar siga. Ja, so kemur hvalur til hetta økið, so kunnu vit veiða hann. Kemur hann ikki til hetta økið, tað kann vera so øgiliga nógvar orsøkir. Tað kann vera náttúrugivnar, altso, sovorðnar, hita og ymiskar streymviðurskifti, og hvat tað skal vera, føðin, alt tað sum spælir inn, so kemur hann ikki her, so veiða vit hann ikki. Ja. Og man er nokk so samdur um, hvis man virkiliga stingur fingurin í sandin, at bara tað, hesin hátturin vit veiða uppá, at vit taka bara tað, sum kemur líka til hesar her smáu oyggjarnar í Norðuratlantshavinum. Vit hava ongan møguleika at oyða nakran stovn yvirhøvur. Um vit so drupu hvønn einasta hval og blaka hann vekk. Ja, og man sær, um vit tóku allar grindahvalir. Tað vil ikki henda tað, at tann seinasti grindahvalurin svimur til Føroya. Og grundin til at eg sigi tað, tað er tað, at við hesum hvalateljing, so síggja vit tað, at akkurát við Føroyar er ikki høvuðsútbreiðsluøki fyri grind. Aha. Tað liggur, tað kjarnuøkið liggur meira yvir móti Íslandi. Ja. Og eitt sindur sunnan fyri Føroyar, ja. So tá vit ikki eru kjarnuøki, men periferiøki, so ger tað so aftur tað, sum er ein styrkur fyri okkara tilgongd til tað, hvussu vit veiða. Og vit veiða, vit síggja á tølunum, tey variera nógv. Vit royna at seta tey upp ímóti ymiskum tingum. Vit kunnu síggja, at tað er kanska ein samanhangur ímillum, hvussu kanska uppisjóvarfiskur hevur tað og so víðari, hvussu hann ferðast og sovorðin ting. So alt spælir saman, og tað ger tað eisini, hvussu nógv vit veiða. Ja. Her, ja. Fyri at koma nakað heilt annað. Tá ið eg var útsettur fyri hendan ágangin frá hvalaverndarfólki, ja, tað kann man kanska siga í gásareygum, so gjørdi eg nakrar videoir á YouTube-kanalini hjá mær, og hevur tú sæð tær? Nei, ja, altso, nei, tað haldi eg ikki konkret, nei. Nei, nei, eg ætlaði bara at spyrja teg um tað, heilt at faktum hjá mær vóru eftirfarandi, men so, ok, tað loypa vit bara um. Tú bleiv nokk so kendur eina ferð, tá ið nakrir stórhvalir komu upp á land í Suldalagnum. Síðst eg hugdi, so vóru fýra videobrot lagd út á YouTube, sum høvdu til samans 27 milliónir hits. Tað má vera nakað væl meira nú, tað er eitt sindur síðani. Og hvat, ja. Hvussu kemur stórhvalur so illa fyri millum Føroyar, altso javnan? Hvat er tað? Trívist hann best á djúpum vatni? Dugir hann ikki at ferðast í grunnum vatni, ella hvussu hendir sovorðið? Ja, hvis man tekur tað, at tað sum man kennir til, at hvalur svimur seg upp á land, tá, ja, so hevur man, kann man siga, man hevur ongantíð komin við tí fasit ella tí endaligu forkláringini upp á hví so er. Ja. Man hevur hugt eftir ymiskum tingum, sum kunnu spæla inn. Ja. Vit kunnu taka fyrst einkultir hvalir, sum koma upp. Hvat er tað, sum ger tað, at tann einkulti hvalin fer á land? Og so, tá hevur man so hugsað, at tað er eitt ella annað hjá hvalinum sjálvum, sum ger, at hansara førleiki fyri at orientera seg og navigera, ella hvat man sigur, ger tað, at hann svimur seg rætt og slætt upp á land uttan at vita av tí. Ja. Og fyri summar hvalir kann orsøkin vera tann, at hann sjálvur er sjúkur, ja, at hann hevur fingið okkurt, eina ávirkan, og tað kann vera bæði ein sjúka, sum setti seg á oyruni ella heilan, og, ja, ja, og tað kann eisini vera rein tilfeldigheit, at hann í sínari orientering ongantíð fatar tað. Ja. At hann ikki fær afturmelding frá sínum umhvørvi um, ja, at hann er á veg inn á grunt vatn, og so fatar hann tað ikki fyrr enn tað er for skeivt, ella for seint, ja. Sjúka ella parasittir ella nakað líknandi. Hevur man kannað tað? Man hevur altíð roynt at kanna hesar hvalirnar fyri at vita, og man hevur sæð forskellig ting, men tað er eitt sindur ymiskt fyri tey ymisku sløgini. Ja. So tannhvalurin brúkar øgiliga nógv ekkolodd, altso hann sendir út ljóðbylgjur, sum, ja, hann so fangar upp aftur, sum hann so orienterar seg við. Hann brúkar tað eisini til at finna sær føði. Ja. Barrhvalurin kanska brúkar ljóðini meira til at siga, at her eri eg, og fortelja øðrum um tað. Ja. So hann hoyrir eisini væl, men hann brúkar tað ikki so nógv til akkurát sum til at finna føði. Og so tað er eitt sindur ymiskt, men tað flytur seg so aftur til, at vit eisini síggja, at serliga tannhvalirnir, teir liva í sosialum bólkum, ja, ella liva saman til tíðir, kunnu teir eisini, ja. Og tá kunnu fleiri fara upp á land í senn. Og tá gevur tað støðuna eitt sindur meira trupla at skula forklára, at allur bólkurin er sjúkur. Men har hevur man so kanska hildið, í nógvum førum, so er tað kanska tað, at tað er stadigvekk eitt sort sosialt hierarki ella status í einum bólki, og, ja, hvis ein ikki, sum leiðir bólkin, ikki er førur fyri at leiða bara rætt, og teir enda inni á grunnvatni, so tykist sum at bólkurin fylgir aftaná. Ja. Og tí sær man tað, at tað eru fleiri hvalir, sum fara upp á land. Ja. Og í Onglandi broytti man kortsíðani leiðreglurnar fyri, hvat man skal gera við hval, sum gjørt landgongd. Tað var avgjørt, at tað var eingin ivi um, at tað var best at avlíva hann á staðnum, og at royna at hjálpa honum er næstan altíð bara at forleingja pínuna. Ja. Ja. Og tað sigur nakað um kanska, hvussu vónleyst tað er. Man sær myndir av, ja, djóraverndarfólki, kanska serliga Australia, sum, ja, hevur eitt stórt strandøki. Ja. Fólk royna at bjarga grindahvali og øðrum. Ja. Og har tað besta kanska verður bara at avlíva hann á staðnum og, ja, kanska eta hann. Ja, altso her kann man so siga tað, at leiðreglurnar eru farnar tann vegin. Tað er klárt, at man hugsar so, at viss tað nú er okkurt sjáldsamt hvalaslag, og at tað er ein týðandi partur av stovninum, ja, so vil man gjarna fingið teir út aftur. Ja. Men man hevur ofta staðfest, at tá man hjálpir djórum, sum eru komin í eina ónatúrliga støðu, tað er ikki so, sum náttúran plagar at vera, at hjálpa akkurát teimum, tað hjálpir ikki stovninum sum so, og tey eru komin í eina, ja, trupla støðu. Ja. Og tí er so, sum eg havi lisið tað, sjálvt frá djóraverndarfelagsskapum og øðrum, leiðreglurnar tær, at tað týdningarmesta er at hjálpa djórunum undan líðing. Ja. Ja. Tað vil siga, at eitt djór, sum kemur sær í ófrið, er kanska ikki best egnað til at føra stovnin víðari. Nei, tað kann man eisini siga. Tað kann vera ein veikleiki aftur, at føra tey út aftur í tann natúrliga stovnin. Ja. At tað er kanska ein natúrlig útveljing har. Ja. Ja. Og so kann man siga, at venda aftur til hetta her meira yvirskipað, at teir koma inn á grunt vatn, altso, tað er tað klárt, at ein avgustur, sum kemur inn í Sundalagið, hann hoyrir ikki heima har. Tað er hent nakrar ferðirnar, og vit síggja teir oftast um veturin, og tað er bara teir stóru hannarnir, sum eru her. Onkuntíð fara teir í bólkar, og so koma teir onkuntíð, eru teir einsamallir. Teir eru eitt sindur upp og niður. Kann tað vera sum við menniskjum, at ungir hannar vísa, hvat skal man siga, ábyrgdarleysan atburð? Ja, tað kann vera, so ofta kann tað vera, so kann man siga, búnandi hannar, teir fara saman, so í sovorðnar smáar bólkar, og so ferðast teir saman. Tí teir hava kanska tapt kampin móti tí dominerandi hanninum. Hann hevur vunnið. tokkan hjá honum ella kvennhvalinum, og, ja, so ferðast teir bara runt í bólkum sjálvir og upp á eitt sindur uttan nakra meining við lívinum. Ja, tað vóru so tríggir av Týsklandi, so, ja, ja, búnandi hannar, ja. Tað er bara so, men so yvirskipað, so hoyrir hvalur til meira úti á. Ja. Grind, hon, hvis man hyggur eftir merkingum hjá okkum, so hevur grind eitt øki, hvar hon fyritrekkir at vera, sum typiskt er djúpri enn 800 metrar dýpi. Ja. Og út eftir. Ja. Og so kemur hon av og inn á, men fer út aftur í tey økini. Ja. Tað er har, man kann siga, at tey mestu hvalirnir ferðast. Tað var nýsi, sum dámar væl at vera inni millum oyggjarnar, men sum ferðast út á djúpri vatn av og á, og so eru tað so tey størru hvalasløgini. Tað er tí at vit síggja ikki hval til dagligt inni millum oyggjarnar í Føroyum, nei, størri hval. Tað kemur fyri av og á, men tað er ikki dagligdagur, og tað er tí at altso, tað natúrliga útbreiðsluøkið hjá honum er ikki akkurát sum inni á her. Ja. Koma teir inn her og finna onkra føði, so verða teir her eina tíð, og so fara teir avstað aftur. Ja. Hvat fyri útbúgving hevur tú? Eg eri sum útgangsstøði lívfrøðingur. Ja. So havi eg so tikið útbúgving sum fyrst havlívfrøði, men so eisini sum tilfeingislívfrøði, sum koyrir meira upp á stovnar og umsiting av stovnum, ja, so sum fiskifrøði og annað. Og so havi eg so skrivað mær eina serritgerð innanfyri kóp í Føroyum. Kóp í Føroyum, ja vel. Ja. Og hvar ert tú útbúgvin og nær? Eg eri útbúgvin úr Tromsø í Norra, Norðnorra, frá, ja, 2000, nei, 1998. Ja. Eg havi eina masterútbúgving, sum man kallar tað, ja. Ella... Og tað er í kópi í Føroyum? Ja, tað, nei, altso, man skrivar sær altíð eina serritgerð, ja, innanfyri, ja, tað, men eg havi faktiskt tað, sum eitur resursbiologi, altso, aha, ja, tilfeingislívfrøði. Ja. Tú, vit kundu spurt um nógv afturat, men hetta blívur ein drúgv YouTube-video. Bara takka tær fyri samrøðuna. Ja, nei, tað er einki. Og takk fyri. Alt tað besta við hvalaveiðuteljingini framyvir. Jú, jú, takk fyri tað.